hell with the scarecrows. La première fois que j'ai rencontré Jerry Goldsmith, je ne savais pas encore que c'était Jerry Goldsmith. C'était la planète des singes avec ses sons étranges et ce climat de malaise en plein désert. J'ai tout de suite su que c'était un moderne. J'étais conquis, que dis-je, envoûté. Un peu plus tard, j'ai finalement appris à connaître Jerry Goldsmith. Et là, c'est parti dans tous les sens. Parce que le Jerry en question avait touché à tout et avait parcouru tout le cinéma américain à lui tout seul. Alors je suis parti pour une promenade, ou plutôt un rodéo, qui passait d'abord par la guerre, Pearl Harbor, Kirk Douglas, les avions et même les Japonais. C'était peut-être un peu martial, quoique pas tant que ça, grâce au désinvolte James Coburn, alias Flint, qui rendait tout cela beaucoup plus aérien. À part ça, le touche-à-tout Goldsmith était passé par le western, et ça me ramenait des années en arrière à mon enfance. Avec un nommé Cable Hogg de Peckinpah, Rio Lobo de Hawks, ou pourquoi pas le magnifique Deux hommes dans l'Ouest, un western de Blake Edwards qui m'avait longtemps échappé. Car au fond, je comprenais que j'aimais Goldsmith parce qu'il m'emmenait dans les profondeurs de mon cerveau malade, comme dans le générique de Seconds de John Frankenheimer, ou celui de Satan mon amour, tous les deux bien barrés comme il se doit. Alors tout à coup me sont revenus en mémoire les chœurs sataniques de la malédiction, ou les bizarreries de l'autre de Robert Mulligan. Décidément, Goldsmith avait un goût prononcé pour les enfants pervers. Enfin, il aimait aussi les licornes, et c'était bien son droit. Bon, la grande affaire de Goldsmith, c'était quand même la science-fiction, mais là aussi avec une prédilection pour les visions psychédéliques et les musiques abstraites. Dans Star Trek, comme dans l'âge de cristal, où l'électronique s'immisçait, donnant un air franchement planant à ce ballet haut en couleur. Alors je m'adonnais à mon sport favori une fois encore, je planais, en écoutant le thème d'Alien, ou celui d'Outland, jusqu'à ce qu'une chose franchement visqueuse s'insinue dans mon inconscient profond. Avant que la musique joyeusement bartokienne de Goldsmith me réveille. Comme Jerry Goldsmith, j'étais souvent d'humeur changeante et je préférais retrouver ces effluves bartokiennes dans Chinatown, une de mes musiques préférées de tous les temps, un film qui ne m'avait jamais quitté depuis la première vision pendant les vacances d'été de 1975. Goldsmith aimait la trompette, moi aussi. Et il était un peu sentimental, moi aussi, comme dans Le Détective de Gordon Douglas. Il aimait aussi flirter avec Barry ou Schifrin, comme dans The Last Run, Nouvelle Hollywood oblige. Et tout ça finissait fatalement par aboutir à Basic Instinct, avec ses volutes de cordes, qui me fascinaient presque autant que celles de Chinatown. Alors là, je me suis dit, puisqu'on en est à Basic Instinct, restons-y. Soyons voyeurs, soyons pervers, soyons amoureux. Et avec Jerry Goldsmith, c'était facile. Lui qui habillait si bien les baisers de Jack Nicholson et Faye Dunaway, et ceux de Russell Crowe et Kim Basinger, les étreintes de Frank Sinatra et l'ironique, Me make love to you this time. ou celles d'Alan Alda et de Jacqueline Bisset.
avant de revenir à des saveurs plus fortes, toujours dans Basic Instinct. Décidément, Goldsmith était vraiment un musicien total. J'étais prêt à le suivre n'importe où, et je peux vous dire que je n'aurais pas fait ça avec n'importe qui. J'avais l'impression d'avoir fait le tour de Jerry Goldsmith. Et en même temps, j'avais l'étrange sensation qu'il manquait quelque chose. Une danse peut-être. Alors j'ai fouillé dans ma mémoire, et voilà ce qui en est sorti en premier. Cette chorégraphie torride au début de première victoire de Preminger. Pas mal du tout même. Mais non, c'était pas vraiment ça que je cherchais. C'était autre chose, quelque chose de plus... Ah oui, ça y est, voilà. La valse à 1000 temps de Legend, merveilleuse, éternelle, intemporelle. Je voulais boucler la boucle. Avec une valse signée Jerry Goldsmith, c'était plus que parfait. Alors il n'y avait plus qu'une seule chose à faire, la boucler.